Ал сәлем достар, қолды еуропалық стандарт EN 1500 стандарты бойынша өңдеу. Бірінші суды ағызып қолымызды жуып, сосын қолымызға 5-10 миллилитр сусабын алып, мына көрген, мына видеода көрсетілгендей қолымызды өңдеу отырамыз. Білесіздер, қолды өңдеу көптеген инфекциялардың, инфекция жұғудың және асқынулардың алдын алады. Сондықтан бұл медицина саласында жұмыс істейтін әрбір медициналық персонал қолды өңдеуді, яғни еуропалық стандарт бойынша қолды өңдеуді білгені дұрыс. Бұл жерде яғни антисептикалық түрі көрсетіп тұр. Антисептикалық түрінде, яғни механикалық сумен сабынмен жуып болғаннан кейін тура осы көрсетілген яғни видеода антисептикпен өңдейміз.